Birta long pen kadu kavya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang tepini adab birta juitha. Dipu Ward number 4 Sri Kangnep ke parlo thong teron amekar Mongol timung pu inut amunit kiduk thektik choklem chodam thekthei chodam dun thekthei angbongta achorta ote kangbupsi kadjuilo la sophie alanglibang kopi ko son penone ke matha thekthei aja kongka bia ke su cholong loklo la si ahemarit ke chilang thekthei choklem dun thekthei chodam dun thekthei ason mandetlo Angjer pipe nangke thanona tengpolote keso tame chelang olo setame memedet alang dia somar bangke thomdo penta aklenga bangke angjer piatuma hemsi do adakwama bangke cheboy etlo lapen akibisia phana bangke achor chepondet pusi angjer pipe nang thandun nang limen tumarong kita limen kita atemong pipo dak bangke thong teron rong Sri Kangnep lo number 4 Lapu kan nang liko sonsi cipu iglo. Lake nili iglo nili edang. Simbol bang lake. Cipu polo punya. Cipu polo lake cipu popok lo. Non koson kopi ke so bah. Oke kiso mani son lo he apra lo so ciri lo aman asamar bai thom lo man ke cikang idak man lo ni bang ko puni ko son yaman non bang ke ani he dak pateng he aman tuklem ke citu dam ke la puson ci do ta lo man bang ke. Ya son lo pola smart am ke na tong don ni. Asumar ke aklem si bang ke ha ini tunong si bole putar inke ini bang thilo lo ini bang dolang hala pe si pon lo ini bang ke so pinso bang kan so lo so pinso ne inke non la son lo po nang li pc chuni ri gang tung la ke so chuni ri gang tung bang la polo ki ding man tame nang rap ton te polo lan phan ki pami phan he man ki so ki pami phan nang rap ason te polo hula som tan than he muni ni sang ning kali dala ma tingke ni bang chongdat lo hoda bu kulang chongdat dun inge phoke paling kharoi ki la pusang ilin la polin ni la sang se kai ta nang lu run bom ti ya lo inge aprang ke mani chongdat tap chongdat plu ti yo patung dia ro ki song da sa tu dangan po si joran po la kan klem klem lo sang ya lo inge rong bang hajira bang din de lo la dak ki chongdat dun dun ki son lo son lo po ningkan kon bak dot lon ni so an kan mang ke doi ulon kan mang ke doi go no non nang ko amen ko son ni amen bang ke mongor timu timu so non jasne tunal itu kisu medical college no hai chilang nam lo medical college bang pon tulang tami khilu bai pon bom lo tami ni da son si dolo namang ke la si khoro ta bede pon lo he si aling thirum handa chini dilo nang rap son pe lo ta mi phan Mongol timung alang ni Dipu bookstore hei hui alongsi ahut pen dodut bangkang jin so pen phoke pharoi si pilok titi suatangka pensi hem sang han chonam ipon po lasika son ke mesen chia phan mate ke so ka chelang chia phan CEM Dr Tuliram Ronghang lapen ke the ki dingatum ke so ka chelang chia phan nangrap dun thapusi chuning report pedu News Desk report Kat News Ningkaningko official Dharampur Horita rong kethe rong pie rong lapen tebok terai arong arat dengaung lem salong an sang lapen ason hormu kachudeng dun chia phan ka helu penajok akisung kachitong nanga phuthak tebok het kedo Horita rong alang litum ago down along pen reson card sang kachudeng dun long phuthak kachuru pajirpon Sandal cep. Godamalong nilitum sang ke NG phan nilitum ka do ve solang do jitula Horita rong homosti an nilitum na da ka chingrum ke la hello nilitum aprang ke dam tang ke la puson si den gong ha baralong si nilitum sang he hui setami chu endun bomlo te bon setami nilitum la jitu pining la puson si jitu la members akimi jitu la lem salong ke klematum alang litum makamatha ke mi penapot
la dak ni tu magudama long dak hurita rorong agudama long sin ni tu maphan sang batahinia poi pen ni tu phan dak kipi pon pangcheng pon lupini pen rasi kedam tang an ni tu maki kosto lamang ke lalo pipot ma pulo tangte kidu ke la karat side posi kedam ke wang gari motor phan sitame ni tu dak pen auto tempo curia pon si hala dak andam nangji rasi aku auto tempo sitame ki joy ke nang kon pe bhara pinangji aku ke wang ho sitame sangadam sitame nang entensi mithang hemchi pon nangji la puson ke kosto si ningkan ko an sitame ni tum dam bomlo rasi pininga bang ki nilitum kachuning ri ke la hello la non members ki mi tum ke japon alang tum phan kamatha ki mi pen posi la dak nilitum along batahinia poi pen ang pipon lo si ke wang jilang an sitame nilitum ke la puson si alang tum kamatha ke me pen pot ni tum la person akijoy ki hubidha ke long dun pen posi ni tum ke wang jilang anta dak pen si ni tum phan ke nang pipon bek nang po pusi chuning ri dun lo ke wan cheng ke lin doctor on beta sing len chairman ke do hosi ra yem ke do hosi la sa gudam ni wan pi lin doctor on si anke la so pen goy ke awi belo non ni kan hini thom ke ake non api bang ke la lang li chairman long thun thulo chairman ko la alang li ako ni wan pi thulo rong so pan ni wan pi thulo lan ga lo ni la so da ke kan ko am do ko bina an do SDC pen le ke wan be ke SDC pen SDC ko men do goy hote la so hoten si wan be dan aprang kongres sa do ke wan ga ake non bang ke ako la lang ni non chairman do thulo chairman la lang ni ako ni wan pi thulo lang prang dan ni tum phan ke la lang li tum ni wan pi lo ki tum ki la ga chang an ke ni wan pi lo long den bom lo lang itum lems board atum apen a chairman alang itum handa kiro pi parpek lo alang litum chipit duksi nili tum phan kidam ke wang kisung nang chini si nili tum a hem hong thua long nang ke wan pi dat pen pot churu parpek lo rasila sonak thasi non ke wang jilang an sitame ladak nili tum phan nang ke wan pi ber je phan sini nang itum kaddo ko vetum phan sitame alang it hedam phan same chuning ri la Kedam tang vosik ni phai isi suri hini reng kora trokani Dengaw Multipurpose Cooperative Society lem satum pen horita roa rong along kikim go down a hemalong ningka ningko a phipu thot sangkeron ponthu Chethan da me MS Dengaw lem satum ningka ningko sosia prang horita roa rong along go down a hem kikim pon Dengaw lems ke parlo horita roa rong ke therong pia rong pendang lok tebok terai rong aphan ningka ningko aprang ration card ke do atuma phan sang lapen ason hormu pipon bomlo bonta kopeni akatora jok alang lituma phan Dengaw lem san si sang ration card pen sang lapen ason hormu ke longdun chi aphan dam nang koklo bangso puthak mahamaya MSc mati MLA Lun Singh Teron aphan kochuning ridun ateng pen puthot MS Dengaw lem chairman Sorot Teron anparta BOD members do anatum pen chingki chethan pen si ningka ningko sosia phi pen pini puthot labang so go down a hemalong ration card asang pi ponthu longlo horita roa rong ke therong pi Sildharampura ratum pen tebok head ration card asang kachodeng dun long avarsai kacholong thua puthak KACCEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang EM anparta MLA Lom Singh Teron Dengaw lem chairman Sorot Teron anparta BOD member satuma phan ningkang samthek ti kachoro pajerpon MS Dengaw lem pen la NFSA asang keron la bangso keron our side ladak itum MS Dengaw lem dak ani dingklui pen pastame hu kecheng pen pastame dak ile to magodan do dak along le phelang do tame maso dak ke partang an ke pu kechelang le pen joine jitu abandris tame pu asavelo lagodan do chom anchalo lasi lanon ilitum biodis la nitum member pen kaddo kawin ilitum chingwai si hola dakta itu magodan do pu pen ilitum signboard nang ketar chenglo la pen signboard tar dat pen la dak hurita ro arong la pen ke dak ke therong pi rong inut baheni dolang dilar long ke chepon pi ration card atum dak hurita ro rong ke la ke set do dak 57 ne 60 la som do akar la so akar alang litum phan dak hurita ro arong atum phan litum kedam ke wang hiluwing pu la so matha pen si
eson bangke la dagarat phan matha pen join ni si nilitum committee la all la biodisting wai si nilitum la dak sangkewan no ব্যবস্থা chua cheklo pen chenglo tarik si chua cheklo me pen chenglo non la june lo pin pen second time lo si ke chengsi ke agudan ke sep phan la pen ke nomor hini bangke la dagarat phan ke matha pen si nilitum lo sang bang dak wan pidat dat lo nilitum la dagarat ta nang chuning rita do la pen nilitum ta la sansi matha lo nilitum a pu do tik ke la nilitum kaching honai Dr. Tuliram Rong Hangsar alangli lapen ilitum dak ilitum MLA lon ke sarlong sin keron ma ilitum EM lo alangli ilitum phan kang honpen nili phan chairman nang pipen lapen la biodis tum phan ilitum phan arpu nang pipen ilitum la sa arpu ateng pen ilitum chepalong lo lapen ilitum arpu dutik ke ladak arat tum phan ke lamchak pi lo ilitum ladak tarik sisi bangke nang ilitum phan nang panong piwat pu pusi ilitum lamchak bang pikang der lo Dena rong pen Rajiv be nang kilo birta La khain ko rapon ni MAC ponsben si ka parlo koilamati a havar pen kachik poi not mate patoram timo arong adung het kedo Golaghat district along kedo Karbi arong kando kabe don ingpoi Rasir cap sose dheswaring tika thar arong long kedo bang ingpoi sose lokichari bom him somaratuma phan ake joy pen bicycle fum ingpoi la pen ikum scooty kimi ake joy pen Golaghat district Kumtai division MLA Minal Soikia hin pen pipi ke pajer pon Pening kan pharoi si soselo Golaghat district along ke dodo pini arni anta Karbi arong do pura ke AC ke theke dingatum kumri dambang ave pinla kedam tang anta la pusi kiduki sungle poseta chechak dun si dodun bomlo Popai ke me non hejong Assam Assembly elections along Golaghat district Kumtai division pen ke haidut MLA Minal Soikia po bangpu MLA ke man pen Karbi anglong Rong King Somaratu Lokichari ke dam ke bang pehe loki singo phat ke pa jokpon ji aphan aki joy pen King Somaratu maphan bicycle pum in poiso se aru nipai ingorese ke parni hipon lo La anjo takani si ador ke sonai ihum scooty kimi sikanak isira suri truck circuit battery scooty aki joy pen PT kiling pia phan hipon chulo La sinonako prabjin pen rong kachileng atowar Ki ikta tang dapo pini arni puan nilitum aphat tang phon pen johang hepin pen ke rap ke pajer pon theke kai keta nilitum MLA Minal Soikia phan choro pik lo pusi pherang ke tum athengno Ronjon phangcho la pen kriti kiling pi la pen rongora ratum ahin pen ka choro pajer pon rinti Emang ni Niliban ke tang kriti kiling pi yang nilada si alupanda ko rong si nili ke theding lo elections kami nili han ke theding kami nili ke theding ke dak lo nili ke Pinang an hutenta la puson nili tumarong la son MLA mati arleng ke the la puson ke bang kan nili tumapan la son development ke ban ti tum ti theglong le lang stami pini arni sing hona sarlo binar sorkia alang sing content lokachari tum phan pra musumar to masami saigel hum ke panang wan tilo la sona tasinon panang wan tilang engge tang ti tum nulang pusipu ningthe sar ke chak lo pate lawan bekji la pen pasami nili ini jungjung phansatami kidam ke bang awar sai mi senang ji bu penali phansami 1,90,000 an scooty nili phansami no lai pilom nili ning arong piklo nili thang he sitami sarnang pulo nang dia nang ar iduk ma punang pulo ar iduk sar kidam ke bang sa ukasik sakra do tu nili lai the vet ki pu pen sar patumi apor an nili phan scooty sami no lai pilo 1,90,000 an scooty lang no lai pilo las ning arong piklo nili la puson che thelong ni pila Kala so scooty ke petrol lege thai gali petrol kali lake automatic aja D3 system charging system ne charging system Barpi barsu chiti hemstami and nang people la pen self help group to phan meeting pini dam ji phan tami tempo gari aki join nang people are ke nai tum ke dak bogian hi tu selonian ke dam ji phan self help group to makam phan meeting phan sung prung pusina PG pusilam chakdo te ile tum Karbi Anglong adang thepik bonta me non ke kengsang atum vochet vuprietum nang ke ong pen ajok nason se adu nang chikom pen chikom bom lo mate nang kom bom lo
la tum chini si mo ani si ke karbi tum la bangso galga district a kolamati border a chet su nang chirai pide na pu bang khe tum kire a bi pen se lang tum misen straight line la pen ali katu ka ve ador kisu ako lang hem tap katu ka ve la si patang erlo ni tum phan lang kilo la si nili ke chuningri karbi anglong cm dr teluram long hang phan chuningri ke la hello ahok lo la kiri tum long li binong karbi anglong binong ili tum la bangso ahoy chitro lu tangte non ili tum gidodim galaga district ke kali sitami non bang chirai de posi nangli phan isini ni nak chuningri dun kang tung ke la hello nangli tum team karbi anglong councilors or tum tami nang humri bang ikha la pem MEC MLE tum stami nang tum ladak ni tum alukunda podim kolamati border lo nang tum nang humri ra nang lang ikha la pen bang ikha chingki chingwai na usi nang tum ban chuningri lo la sona taxi nang tum kedo karbi anglong ato kanu stami nang tum chilang tu ibutang te hala tum nang ke thek dunong pen josi morni si ke lang tum bang khe tum nang chirai det po si chirai re prang nang tum stami ato kanu kedo karbi phan chilang potra busi nili chuningri lo la pen tum ke bang phan ta me ni tum tuwar chulang Tang te pini adaba birda bangke kang tonik lo kado ka betame 2 me thak me kurwang tru